Se'm podetz explicar, entà començar, en quina annada ètz neishuda e un pòc çò qu'auetz hèt a vòsta vita, qué? Oui, qu'è hèt, qu'è hèt, que n'è hèt causas, eh. Fòrça causas. Oui. Jo que disi, avant, les petits boulots, on n'en parlait pas. Maintenant, on parle des petits boulots, mais on les a fait, nous, les petits boulots. E alavetz qu'ètz neishuda a Montesquiu? Que son neishuda a Montesquiu, en 43. E en vilatge o? En vilatge, en vilatge. Prumèra maison a dreta. E la prumèra maison a gaucha, en faça deth cementiri. E se portava un nom, aquera maison? Oh, non, non, non. Avè cap de sobriquet o de... Non. Eth Haure? Elle, son père était forgeron. Ah, vòste pair qu'èra haure. Oui. E alavetz, i a que venguion tà herrar las vacas o? Oui, oui, herrar las vacas e las cavalas. Ah, las cavalas tanben. E òc, que trebalhavan plan damb eras vacas, alavetz. I avè cap tractors, non? C'est les tracteurs qui l'ont ruiné à papa. E oui, damb es tractors trabalhetz pas mès. E non, i aviá cap mei de trebalh. E oui, eth monde herravan pas mès eth bestiar. Non. E en quina annada arribèren es prumèrs tractors atau? Ou en quelle année, je sais pas, eh. 60 par là, quand je suis parti au service. Oui, en 60. E oui, ouais. Oui. E qu'arribèc pòc a pòc o que n'i a... Là, il a fini, ça finissait. Pòc a pòc, pòc a pòc qu'arribèren. E alavetz eth vòste pair que deuec arrestar? E oui. Oui, non aviá cap mès trebalh ena ferra. E oui. E après, que haiá utisses, que haiá sonque herrar es vacas? Non, qu'es partit trebalhar per Amians. E qu'ajudava aussi, il arrangeait les outils. Oui, à un moment donné, oui. Ah oui. Quand il a plus eu de travail, il est parti travailler à Pamiers, chez Marchand. En çò de Marchand de tractors, que hasiá, qu'est-ce qu'il était, Représentant. Il vendait des pièces de tracteur par ici. Ah oui, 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 que passava per las maisons, que, oui. Oui. Quand ils avaient besoin, ils venaient le voir et lui, il leur commandait les pièces et tout ça. Eh oui, oui, que sí. Alain Verger ja vos ac dirà, aquò. Oh, e que me'n parlava, perdon. Que se'n deu brembar. E que voi díder mès, era, e vos, que vos ètz maridada ací o qu'auetz... E non, que'm maridè a Taurinhan. Après que crompèrem aciu e que mo'n venguérem aciu. E alavetz, a casa vòsta que hèvan a Taurinhan, a Montesquiu, qu'avián vacas tanben, qu'avián bestiar o... Non, non, n'avián cap arren. N'avián cap arren a Montesquiu, que per aquò que se n'anèren. E òc, e oui, oui, alavetz. Que hasián un pòc de cafè tanben. Ah, que me'n parlèc, coma s'apèra? Eliana. Non, pas Eliana, aqueste maitin, Louis. Ah, Louis Hulot. Que me'n parlèc tanben de cafè, òc. Oui, e i a monde qui venguián velhar en cafè, non, a l'epòca? Que venguián? Entà velhar o entà passar un moment, que. Ah, oui, era net, que hasián eras velhadas. E se hèvan a las cartas tanben? Òc, ja hasián a las cartas, òc, ara belòta e eth dissabte de net, qu'èra aquò. E que jogavan a d'autas causas après, o? Oh non, que se n'anavan après. Però n'i a que la Yves Estac que m'a parlat de la cuencha. Ah, la cuencha. Oui, mais ça, c'est un jeu de cartes. Un jòc de cartas, aquò. La cuencha, la manilha. E se sabes se quin marcha, aquò? E que podetz venir a costat, se voletz, eh? Que podetz participar. Que podetz participar, eh? Que m'a explicat qu'èra coma la belòta, mès es atoses qu'èran pas es mèmos, sai pas çò que m'a explicat. N'es pas tot à fait pareil. Çò que m'a explicat Estac, oui. Non, c'est Louis Dulot. Dulot, ce matin, que vous avez vu. E oui. E après, se i a d'autes comèrcis atau a Montesquiu? Non. Non. Comèrcis o, non, non, o mestièrs, que? Non n'i aviá cap d'autis. Bruèlh que passava anar era espiçariá, Bruèlh que hasiá d'espicièr, Bruèlh de Clarmont. Clarmont, ah. Ah, i a un Clarmont aquí tanben? Oui. E qui c'est qui passait encore là? Non, il y avait Bruèlh, l'épicier, e Boulanger de Clarmont que passava. Que hasiá pan e que passava. E ben, nosauts que'n prenguiam en nòste pan, après que'n prenguiam ena de la Quèra, es dròlles que'u prenguián ara sortida dera escòla. 4 quilòs de pan, eh, que li caliá pujar a la Quèra. E la Quèra qu'ei un... La Quèra qu'ei ua fèrma. Tout à fait en haut, de Montesquieu, quand on arrive, avant de passer le puits. Tout à fait en haut, ah oui, sur la gauche. I a pas un castèth aquiu tanben? Oui, si, c'est la ferme du château. Eth castèth qu'en faça. Ah. De Mortarieu. Que baish. Ah oui, d'accord, oui, oui. Pr'amor Louis Duhot que'm parlava de castèth de Begüent, o per aquò. Ah, mès aquò que me sap. Aquí, cap ena mèma direccion. Aquí n'i a de, ouais, conegui pas per la comuna encara, aquí i anèi un còp o dus, mès m'i cau anar passejar un pauc. Entà conéisher eth país. Entà conéisher eth país, ò. Sony, c'est la caméra, ça? Ò, quina marca de camèra, aquò? Non, en bas, c'était, comment tu l'appelles? Comment ça s'appelait en bas, à côté de chez Estac, le château? Ah, la Baraque? Non, là-bas. Au village, le château, comment il s'appelait? Mortarieu. De Mortarieu. Aquò qu'èra la familha, que s'apelava de Mortarieu. Oui, ça c'est le château, eth castèth qu'ei en vilatge. Ò. Oui. Oui, que i a dus o tres castèths, i a Quèrra, i a aqueth de Mortarieu, ò. E après Begüent que a... Begüent qu'ei ath Espàs. Ath Espàs. A Pujòu e ath Espàs. Ò. E après, se vos brembatz, se i a d'autes, se i a maisons o quartièrs atau qu'an un nom en patoès a Montesquiu. Un sobriquet, un... E ben, la Barraca. La Barraca. E la Barraca, Bochet, que non èra es fèrmas de Begüent, aquò. Bochet, la Barraca. E eth quartièr on vau que s'apèra Braida, s'apèra. Braida, oui, Verger. Ah, Verger Alain que va a Braida, qu'ei a Braida, ò. C'est plus loin, ça. Però perque conegui Miramont de Naut, pr'amor qu'ei en çò d'Estac aquiu, i anèi. Miramont de Naut, ò. E Perrèr, après, qu'ei un quartièr que s'apèra Perrèr, non? Perrèr, oui, après Miramont, entram Miramont, eth vilatge de Montesquiu, qu'ei Perrèr. E i a la crotz aquiu, i a aquiu que i a la crotz. Oui. Perrèr, Perrèr qu'ei René Bòrda, que'u pòt rensenhar. Eth pair de Carrossièr. Ah. E tanben que'n sap causas, parce que qu'èran bordalés en çò de Madama Rousselet. Là on abitava Estac ara, que i èran eris bordalés. Ah. E qué voi díguer mès? Crotzes atau, i a la crotz de Perrèr, se n'i a d'autas crotzes ena comuna? Ò, papà, ja n'i a crotzes. E ben que n'i a a Braida, là, que i a ua vièrja a Braida, parce que que grelava cada an, cada an que i grelavan. E alavetz que i botèren ua vièrja, que decidèren de crompar ua vièrja. Ah. E après que s'arrestèc? E oui, grelèc cap mès. E i a longtemps d'aquò, o? Ò, oui, qu'èra just quand partí jo de Montesquiu, en 64. Ah, i a pas longtemps, non? Pas longtemps, finalament. E si hèvan processions o? En procession que i anavan a Braida, que anavan en procession. Ja vos ac dirà Alain, parce qu'Alain que cantava. M'a dit que sabia cançons, ò, ja. M'a dit, Eliana que sap cançons. Ah. E a quin moment i anauen? A 15 d'aost, non? Ath mes de mai, ath mes de mai, ath mes de Marie. Ah oui, oui. Ah oui, qu'ei mes de Marie, bon. E après, enes autes quartièrs, si hèuen processions tanben, si a Perrèu o las autas glèises que i a, s'auem vist quauquarren? Non, non, non. Non i aviá cap d'autas processions. E en vilatge i a cap de crotz, en vilatge d'Esquiu, sus era plaça? E si, ja n'i a ua sus era plaça. Ath mièg dera plaça. Ah. O m'i cau passar, i passi pas qu'un còp, i pas vist coma cau. Ah, si, si, que l'aviá, i a platanos ath torn, aquí, bon. Ah. Si, si, ara que la vei, ò, que la vei. E que hèuen las arrogacions en çò de vòste? Comment? Las arrogacions, en mes de, au mes de mai, tanben, non? Ah, les rogacions, les rogacions, les... T'ei pas, se sai. Oh, non, non se passava cap, que se passava normalament, eh. Oui, oui, i avon pas de granas ceremonias. Non, non, i avè pas de, i aviá cap ceremonias de granas causas. E ath debut qu'anauen cercar l'aiga en potz, en arribant. Ah, sus era plaça aquiu? Non, abans. Ah, ò, que l'ei vist aqueth potz. Qu'anauen cercar l'aiga aquiu. Oui, n'avián cap aiga potabla. Per las maisons. E entà lauar tanben? Entà lauar, e tanben, ò, aquiu. I avè un bassin. I avè le bassin là, non? Au puits. Oui. Eh ben. Mès ça coulait pas tout le temps. Eh non, eh non, il fallait pomper l'eau. Ah, qu'ei ua pompa, qu'ei ua pompa. Jo, jo, non, pr'amor. E que hèuen la ruscada en çò de vòste, o? E que hasián era ruscada, oui. Que ruscauen. Coma una autra fòla Coseran, aquiu. E aquiu que hèn encara. Oui, aquí, aquí, que hèn tot coma cau, aquiu, una autra fòla Coseran, que polit. Que polit, çò. Qué vos cau saber encara? E volia demandar çò que hèuen entà, per exemple, entà Nadau, se vos brembatz de quan èra petita, çò que s'i passava entà Nadau. Entà Nadau que demoràuem eth Père Noël. Que passava quand même. Si, ja passava, mais il y avait le Père Noël, que i èra eth Père Noël des praubis, eth Père Noël des riches. Non pas eth mèu. Non, non, non. Mais l'astuce, on l'avait jamais connue. E a vos que vos portava? Oh, que'm portava de causas agreablas, que'm portèc ua annada un cartable, era annada d'après era troça. Calia trabalhar. Jo. Portava cap chocolat ni... Si, ja i aviá un esclòp en chocolat o un Père Noël, mès non n'i aviá cap tant coma t'on ne veg ara. Ara non vòlen cap mès, talament que n'an. Pensi qu'auetz rason, ò. Eh? Dilhèu que n'an tròp, ara. Ò. Dilhèu que de vòste temps que mancaue, mès ara que n'an tròp. Ara que n'an tròp, ò. Jo. E après, s'anauen tara messa de miejanueit, entà Nadau? Eh, si. Jo, que jogauen aras cartas enquia miejanueit, enquia que sone era messa, que jogauen aras cartas a casa, e après que partián ara messa. Coma era glèisa non è tròp luenh, qu'anauen. Oui. E a l'epòca i aviá un curè a Montesquiu. Jo, que i aviá un curè que hasiá Montesquiu e Larà, e ara non n'i a cap mès. E oui, Larà qu'ei ua glèisa tanben. E que depen de Montesquiu, aquò, Larà, o que depen de... Larà que depen de Montjòi, era comuna que Montjòi. Ah, mès qu'an ua glèisa a part. Oui, oui, oui. Que n'i a ua a Baudís, que n'i a ua a Larà, ua aciu e ua a Balhar. E ua a Balhar, que i a quate glèisas enara comuna. E ben, qu'an de qué entreténguer. Oui, que i a de qué entreténguer, ò, coma disetz. E qu'era gent que vòlen cap tròp entreténguer, eh. E que i a missas encara en aqueras glèisas? Ah, oui, si, si, i a missas encara. Messas, ò, non n'i a cap mès, non. Ua cada mes. E encòra. Sai cap. Que cau anar a Sent Líser. E s'avètz conegut, si ganhau, si i aviá curès a Balhar, tot aquò, e as Baudisses? E moi, je les ai connus, oui, le curé de Balhar, oui, si, si, si. Je les ai coneishuts, les curès. Quate glèisas e cinc escòlas. Oui, sí. E ara arren mès. I a cap d'escòla, sí? Non, non, i a cap escòla, non. Tot barrat, tot venut. Sí. Que van a Sent Líser e a Sent Gueronç. Eh oui. Oui, qu'i a tot a costat, quoi. Ouais, ouais. Avec les ramassages scolaires, avant non i èran cap aqueris autobuses entà prénguer es dròlles entà anar ara escòla. De vòste temps, oh, de vòste temps. N'existava cap aquò, que se'n caliá anar en pension, o non i anar de tot, jo que partii en pension. E a on vos envoièren? A Sent Gueronç. Ara escòla de las hilhas, a Sent Gueronç, a Champ de Mars, aquiu. Qu'èra ua escòla publica, aquò, o qu'èra ua escòla... Qu'èra public. Ah, coma aquò, ua escòla religiosa o... Non, la religiosa qu'èra Sacré-Cœur. Ah. E après, entà Nadau, se vos brembatz, se hèvan eth soc de Nadau, o la buscalha, l'aperatz ací. E, oh, era buscalha de Nadau, sí, que hasiam eth huec, amb aquera buscalha, e aquera buscalha, après que hasiam grilhar era saucissa ara sortida, en revelhon. Aquò devia èster bon, ja. Oh. E oui. Aquò en tornar dera missa, alavetz? En tornant dera missa, oh. E que la botavan avant de partir a missa, la... Era buscalha, o que s'i botava pendent que jogavan aras cartas, entà s'escauhurar un pòc. E qu'èra gròssa coma buscalha, que... O era mei gròssa que trobavan, en talh. En talh dera buscalha, era mei gròssa, qu'èra era buscalha de Nadau. E s'auetz comprés se n'i a qui hèn ua crotz dessús, a pigassa, non? Avant de botar-lo en huec. Ah non, aquò n'ac auem cap coneishut. Mès damb es carbons dera buscalha hèr ua crotz sus eras pòrtas deras maisons, oui, aquò ja ac auem conegut. E maitin de Nadau, alavetz? Non. A quin moment, sí? O, e... Qu'èra amb eth soc de Nadau? Amb era buscalha de Nadau, oui. Ah, ok. E se i avia quauquarren tanben entà la Candelèra? Ah, pour la Chandeleur? Non, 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 i avia cap arren d'especial entara Candelèra. Però que sabi que n'i a que hèn benadir, com s'apèra aquò? Ben, cierges, qué? Ah! Entà protejar justament de la grèla, de tot aquò. E jo è entenut a dire que jo a casa aquò fèc, de cap a, de mon costat aquiu. E d'on ètz? Cassanhavèra. Ah, Cassanhavèra. De Saunei, non? Cassanhavèra, aquò. Cap a Bolonha, après... Oui, oui, oui. Aquiu. E jo que l'è entenut a dire qu'aquiu per persona que calia hèr benadir eth cierge, dia de la Candelèra. E après que l'alumavan e Dios que volia hèr auratge. Ah, bon, ja. Ací tanben que sèu. Se'n parlava. E pr'amor i auia, e pescajons se'n hèvan. Se haián pescajons. Ah oui, a la Candelèra, oui, que hasián pescajons. La Candelèra, e après que i èra Sent Blas, tanben que hasián pescajons ena Sent Blas. Lo 3 février, le lendemain de la Chandeleur. A Sent Blas, oh. Ena Sent Blas, pescajons entiò braç, òm dise. Ah, tè. E i a d'autres atau arreprobèrs atau, non? Se vos brembatz de d'autis arreprobèrs atau, de la Candelèra o de Sent Blas o... Non, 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 non me'n brembi cap. Mès jo que son neishuda a Montesquiu, que i ai viscut 20 ans, e après que m'an anat a Taurinhan, que mos maridèrem e que partii a Taurinhan. E a Taurinhan, 10 ans a peu près. E se vos brembatz si n'i a que hèvan sautar la prumèra pastèra, la prumèra pescason? Ah, que o hasián sautar? Que sabiá aquò tanben? Ah oui. Non. Sautar la de virar. Oh. Oh. E non, ça se fasiá pas. S'acochava cap a las padenas. N'èra cap a las padenas idealas, eh. Oh. E virava coma cal. Tac. Jo, però, n'i a que hèvan, jo la gran-mair que hèvan un chòu ena man. Ah, oui, que i avia un louis d'òr, enfin, un louis d'òr, çò qu'avián, eh. Ua pèça, e après era pèça sus eth armari, que la hasiá volar. E après, que li caliá deishar? Jusqu'à l'année d'après, je sais pas si on l'y laissait. Ah oui. E oui, oui, oui. E de vòste temps, se hèva un carnaval tanben per Montesquiu, per Taurinhan? O qu'ac hasián tot pertot, aquò. Que's caliá deguisar. E oui, oui. Botavan mascas o... Oui. Ah. E oui, carnaval. Carnaval. E es tustets, hèvan es tustets? Ah, es tustets. A Taurinhan, ils les faisaient. A Taurinhan que se hasiá es tustets. Mais c'était pas pour carnaval. Non, non, c'était n'importe quand. Ah, que c'est n'importe qué. Quand il y avait quelqu'un qui allait se marier ou qui se remariait. Que hasián un tustet. Oui, qu'ei un genre de calhauari, qui èra, que hè coma calhauari. E oui. E après, i auia es arrams tanben, o non? Qué? Es ramèus, es ramèus. Ah, es ramèus. Ça, c'était le dimanche avant Pâques qu'on les faisait venir, les rameaux. Irança. Irança, si, que s'apèra. Que patoès que n'ei cap eth mèmo entre vòste e ací. E pas tot a fèt, non, i a causas que, es petits, nosauts que diem ramèus, ací qu'iranç. Iranç. Iranç, ò. Ramèus, tanben. Oui, bon, ramèus. E ramèus a Torinhan. Torinhan, oui. Ramèus. Mais il y a des mots qui varient, mais même à Torinhan, c'est pas loin de Montesquieu, eh ben, il y a des mots qui sont pas les mêmes. E sabetz d'exemples atau de mots que cambian d'un vilatge a l'aute, o? Oh oui, a Torinhan que disen era sèga, la e, ua sèga. E a Montesquieu on disait la barralha. La barralha. Ah, tè. Vous l'avez entendu, ça? Non, si, si, coma s'apèra? Estaca que diu vin de barralha. Vin de barralha. Oh, c'est pas ce que vos dire. Ah, que, oh, que vin de... Deu cap èster tròp bon, que deu èster vin petit. Que, bon, semblava pas tròp bon, non, la faiçon que'n parlavan, semblava pas tròp bon, non, vin de barralha. E après, amb eth patoès de cap a la Bastida, tot aquò, de cap a Foish, i a diferéncia amb eth patoès d'ací? E a Foish, oui. Oui, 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 a Foish, oui. Que i a diferéncia. E? N'ei cap tot a fèt parelh. Non. N'ei cap parelh a Foish, qu'aciu eth patoès. Non. Un des sieus frairs qu'ei maridat a Foish, e era hemna non parla cap eth mèmo patoès que nosaus. Eh oui. E se vos arriba encara toti dus de parlar patoès o de... Ah oui, oui. Nosaus? Ente... Non, non, pas tròp. Ah, urosament que soi vengut, alavetz. Non, se parla patoès, oui. De religion, un peu. E mès joen que'n parlava patoès a l'escòla o? O a l'escòla caliá cap parlar patoès, eh? Au mens aquò. C'est comme ça qu'il s'est perdu le patois, eh? Parce que c'était interdit d'en parler à l'école. Ah oui, volián cap, es arregents. Es regents volián cap. E ara qu'ac aprenguen. E ara que on les apren eth patoès, l'occitan. E oui, que me didia aqueste maitin Louis, era sua petita hilha que n'apren a Sent Líser. Oui, oui, qu'ei l'escòla de Sent Líser, aquí, bon, mais... Que i èra a Sent Líser, ara qu'ei a Sent Gironç, qu'ac continua, eh. Ah. Oh. Ah, qu'ei bien, qu'ei bien, aquò. E de vòste temps, que s'i passava se i a un que parlava patoès a l'escòla? Oi, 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 que'u punissia eth regent, eth regent que'u punissia. E quau balhava coma punicion, se vos brembatz d'aquò? Oh, de lignes à faire, non? E se cohatava de còps? Oh, d'uns còps, ò. Caliá cap plànher a l'associacion de parents d'elèves, non n'i aviá cap, mès. Jo. Bon, vertat que pas, ara aquí. E a casa vòstra que parlavan tostemps patoès o parlavan francés amb vos? Damb jo francés, mès enter eris patoès. E alavetz, coma auetz aprés a parlar patoès? E de l'enténer. De l'enténer, en quin disiá eth regent de Sent-Lis, jo que l'è popat, je lui ai dit. Jo que l'è popat. Oui, que l'è popat eth patoès. Et oui, parce que je trouvais bizarre, moi, quand j'amenais la petite, personne ne disait bonjour, personne, des fois, ils étaient dans la classe, l'instituteur avec les enfants. Personne ne disait bonjour, personne ne disait rien. Et après, un beau jour, je me suis dit, mais peut-être qu'il est comme toi, qu'on lui a interdit, quand il passait là, il doit interdire aux enfants de parler patois. Quand ils ont passé la porte, il doit interdire de parler français. Et c'est ce qui s'est passé. Après, je lui ai demandé, c'est ce qu'il m'a dit. Il m'a dit, oui, je leur interdis de parler autrement qu'occitan quand ils passent la porte. Alors, ils sont obligés de parler occitan. E oui, aquí completament. E oui, qu'ei per aquò que s'ei perdut, eh. Oh, eth patoès, ò. Jo qu'ac cresi. Ò, qu'i a hèt, tot segur, aquò s'o dise. E justament, se pensatz ara que pòt tornar, que's pòt manténguer amb aquelas escòlas o... O non. Çò que vòu arribar aquí, çò que vòu passar. Non cresi cap que torne, eh. Non, on n'entend jamais parler patois. Oui, per dehòra, o monde d'ací a Montjòi, o... Non. E oui, ò, i a mens de monde entà parlar, aquò tanben. E ò, qu'ei domatge aqueles dròlles que poscon pas parlar après en dehòra, oui. Non, d'uns còps que la vòli hèr parlar, mès non ditz cap arren, eh. Non, marcha pas. Cap au còp, digue. E que cau insistar, jo, que fòrça, tot doçament, un petit mot atau. E ja compren, eh, que compren tot. Ò, aviá en èster mès gran après que vò vengue. En èster mès gran, non? Jo, non. E qu'a 20 sur 20, que cresi, que m'a dit. Ah, ò, e qui vò, ò. Alavetz ja deu caler parlar, eh? S'i deu enténguer, ò, ò, si, si. Ò, aviá que venguerà, en èster mès gran que pòt vénguer. Que m'a dit, non vòu cap arrestar, eh, que vòu continuar. E uè, s'el platz, que contunhe. Uè, uè. E que torni pensar a un cafè, devián parlar patoès eth monde entre... E ò, ò. Devián condar causas. E ò. E se vos brembatz se condavan istoèras en vilatge o... Ò, qu'èran a criticar es vesins. E oui. E oui, aquò aquí tostemps estat, aquò. Oui. E se vos brembatz se i aviá velhadas abans, enas maisons, que? Oh, oui, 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 oui. Qu'anavan ben là. Oui, aquò que n'i aviá pertot, eh. Oh. Oui, atau que n'i a tanben que n'i aviá, eh. Qu'anavan ben là, coma aquò. Ah oui, en çò de junh, en çò de jau, oui. E ò. E se vos brembatz, se hèvan quauquarren tanben entà Sent Joan. Ah, entà Sent Joan, le feu dehors. Eth huec. Eth huec de Sent Joan. E a quin moment se preparava aquò, se... Mes de junh, a la fin junh. Non, c'est pas la fin juin, Saint-Jean. Et si, c'est le 24 juin. E òc, e aquiu qué s'i passava? E ben, que hasián eth huec, que l'alumavan, e eth curè que'u venguiá benasir. Curè de Montesquiu, alavetz? Oui, oui, oui. E on le hèvan, on le hèvan cramar? En cortiu. On ei aquò, Cortiu? Ath dessús deth vilatge. Ath dessús deth vilatge. Ah. Aquò que s'apèra Cortiu. Que l'aperàuam eth Cortiu. On i a tots aqueris arbes. Marronièrs. Ah. Just ath dessús deth vilatge. Eth vilatge. Ah, qu'èra coma un mamelon, qu'ei un petit. Il va falloir que vous y reveniez, va. I a que retornar. Ò, ben, en anar en çò de Verger, que me cau trigar. E oui, que vos i cau. Que cau aueitar coma cau, aqueste còp. Ligetz çò que vos an dit e... E oui, oui, oui. Verger, ò. E Duro qu'abitava en faça. Oui, qu'èra un vilatge, m'a dit, oui, eh ben oui, just, que cau passar deuant en çò sieu, anar pujar en Cortiu. E après, qui ei que preparava tot aquò, aqueth huec? Qui qu'a... Oh, un pòc tot. Es joesis, es joesis, le comité de fête. Es joesis, eth comitat deras hèstas. E oui. E après, quin èra, però qu'èi vist qu'a Sent Guironç que hèu un tronc amb cuns atau. Ah, non, non, non. Se hèu atau a... Non, non, que hasián coma ua grana croa, ua pèrcha, e après que botavan es hagòts contra aquiu, contra era pèrcha. Ah oui, au cap de tronc. Non, non, non. Ça, c'est venu de Luchon, non, je crois, cette, le brandon. Je l'ai jamais vu, ça, hein. C'est le brandon qu'ils appellent. Ah, qu'ei aquò, brandon, ò. E qu'ei aquò, non? Ò. E ací se pòrtan un nom en patoès? Non, non, eth huec de Sent Joan. Eth huec de Sent Joan. Eth huec, eth huec de Sent Joan. E çò qu'apèran eth char, qu'ei pas aquò, eth char? Qué? Eth char. Vos i qu'apèran aqueth nom, non, non. Sai pas d'on sòrt aquò. Que sabi que l'ai entenut en quauque lòc, eth char, non? Entà díguer eth huec, entà díguer... Ah, non, non. Ací qu'ei eth huec, eh. E après, un còp qu'èra ben, que hèu ua missa, non, qu'èra benadit, solament. Es dròlles que s'amusavan tot, que hasián ua ronda ath torn deth huec. E que calia demorar que s'amortèsson a s'emportar eth tison. Eth tison a hèr ua crotz ath dessús dera pòrta dera maison. Ah. Oui, un pauc coma entà Nadau, que finalament. Oui. Oui, aquò ja s'hasia pertot, eh. Quand èra benadit, eth huec que cramava e après, qu'amusavan un tison. E après que hèu un pòc de hèsta o? Non, que dançavan tot eth torn, que s'amusavan. Ah. E i aviá musicians o i aviá tà hèr musica o cantaires? Non, non. E oui. Allez, va Verger, il va vous donner plus de... esquiu, se i aviá alemands que passèren. Oui, il y en avait dans les familles qu'il fallait héberger. Ah. Il y avait des familles qui étaient réquisitionnées par les Allemands et il fallait... Es que i lotjar, oui. Oui. E après, se i aviá maquisards, vieu... Ça, c'est surtout Rimont, hein. Oui. Eh oui, non. Surtout Rimont, ça. E ben. Bon, e ben, qu'ac deisham atau. Que vam deishar atau, se cau que tornaratz. Que tornarèi, ò, que bilhèu que tornarèi entà parlar de Taurinhan amb vòste òme aquiu. E non. Bilhèu que vos telefonarèi. Gran causa Taurinhan, eh? Quicòm pertot, a pòc a pòc, que s'avança pertot, eh? Que s'avança pertot, es vilatges. Il y a que Boucher, Boucher qui peut vous donner des... E Boucher que me vau marcar aquí, pr'amor que n'ai pas entenut a parlar de Boucher, de Durou, Pierre Boucher, oui, il est seul, eh. De Darrou. Il veut personne, il veut pas que ses enfants viennent à son secours, l'assistent. Ah oui. Il veut rester seul. Et il est âgé, il va avoir... Oui, il a plus de 90 ans, entre 90 et 100, hein. Coratjós, eh? Ouais, ouais. E que demòra en vilatge, aqueth òme? Oui, juste au-dessus, la dernière maison. Oui, qu'i a la plaça, la petita plaça aquí. La plaça, e cau pujar, e que la fèrma que's trobava sus la dreta. E ben, jo que m'intriga a véder aqueth òme, non? Véder se vòu contar causa, se vòu parlar. Se vòu parlar, se vòu. Oui. E jo cau har passar de parlar. Qu'es sol que, ancien que demòra en vilatge. C'est la mémoire de Taurignan, ça. N'i a cap mès. Si. Ò, que, ara qu'ei vertat que... Après, qu'i a... Ò, aquera generacion que se'n va, non? Pòc a pòc. Oui, Denise, Gilles. Oui, Denise qu'i vau anar tanben, ò. Qu'i sèi dejà anat un còp. E qu'i la vau tornar anar a véder, ò. Oui, mais vous l'avez mal organisé, ça. Je sais pas comment il faudrait le faire, mais c'est mal organisé. De quoi ? Eh ben, son truc de gens là, de parler, de faire... Et il faut trouver, oui, des gens qui ont encore, qui ont connu ça. Ancien, ancien. Et oui, c'est ça, mais malheureusement, il y en a de moins en moins. Des gens qui ont connu beaucoup de choses comme ça, qui ont cet âge-là. Et qui veulent parler. Et qui veulent... N'i a cap mès, n'i a cap mès. Qui veulent parler, il y en a plus beaucoup, non ?